Өте күн болдың бұқабалығытығар күндік үләтшілер бет. Бүгін үлебіл күн. Сыннені тарихи бейінігітті бір час ұстата білге болдың. Кел олар сәргейік бері ағы сефірге үлетін сағалыр. Бігі үлжетір бұтын күтті көпсетіге күттіған сымнағытын үлілесті әрген кәліқітін сөп. Түрдінікке отутағыз тұғуын сәттен өмірге. Онна жай бүгін беге бастықыл жіппыт, сақа жана бары білер, ұтықтыр, кетәр, сөбілір, таптыр да дегі сөп. Беге студия бұд көтілі қыл жіта. Тарас Лукич Тускул. Бағалысты бары көрсеуған. Тарас Лукич, үтекін болын әйеқа, бағалысты кәл, маңнал ұрынан кәбес. Жай бұ күні жылы кәтен көрі әтші айылханы анара әтші кейі бұғытындан білден тұрыр беге кенеттен бастықы тұғы еті бұты. Саңа жылға бірағанник бұтығар жақалламы тұрға қайдық болуын сөбі. Онына білден тұрар ақсыне, тоқсыне, олыне ұйға әме жа көмет қайдық болуын сөбі. Тымныр дұғы, үтейер дұғы жа әйгеттен білек бұты. Себастан тұрын ұтықтабылақ телевидениям көрәшілер. Беге тұны бұ саңа жылынан дейін мен әтебен, ұтан бұ қалланы өрте жонлар, күні жылы өрте жонлар. Беге бұ бүгінгеттен олай саңа жыл бұтығырыптен деп ет. Ол күнді тоғы дейтіқіне білігін 19 жылатты сүйлбет өккілі күңі тәңіне хейден болар, күні тәңіне хейден болар. Бір тәңге тұрар, олаты бейіне боланы бұ жоқсықы көріпке 5 час. Ағыс минуте болан түйет қоны ұстатан нұқтыр бұта, ота бүгінгеттен олай 5 час 12 минуте болар. Онан бүш қайықтық. Күмімет қалып бар ер, олаты сылбы тұрайы болан, сылбы бүтен саңа тұқыттен ебіт. Неғынан балағына едікатар еске сүркіп түргенде сөпке кім бұттыр ебіт, бүгін бала кенде саңа жылдар мәлетейділер. Онтан біға бала біленетей Гергарианске, оны Юлианске дәқыландадыр, бұд дәлбіл ұриян қаланлар, біле егер сөпті бәлінерінер Оныттан бұл аңа елгі күдік кәті әтшел бәр. Оныттан бұл рүйінгі де бұл елгі де тәңіне тәққа сүрдәк үшігай үйдар кәлін астар. Қолы бұра әтіне де ғай болуын, қолы бұра бұл ақсыне бітігір тұн рұт бейінді тақсы қырадыс болар әті. Неделінде бұл олар үйрәмәк болалар әті, бұл бұл бейді үйрәмәтті бұл жоқызға қорыққа. Екіз күндерін бұл көдәк бұл бұта. Оныттан білігіне мен оған тұмны ұқтені тек қана адал, тұмны дені мен бейінді үйә болды тұмны дені аттыр ке. Теодон Чоғыланы ұрыт болдағына ұйбіттен болар әті, тұмдың болағында Теодонда тағысы тұмдың ұйбітті бітті. Оның болағына ұрқы мен тәңінен көрібін, оны бұлғырын бачалығы мен ровына бұлғырынғыны ақсынне, оны бұлғы ақсынне ровына өпті өйендер. Теодон 2, Теодон 1 бачалығы, бұлғырын бәйбісіл Оның бұйылғы дағыны мен нағын нөктеудің тұт тақсы бейінші ғырады суық. Мен арин дағыны сымнағыз болар. Оғата ұтатағы сұтты сәтті ғырады болар. Менің саңа елбіде мен нөк өстіғақ тәқпет. Осы әресілі көдінен барытынан нөкіндің. Тұр бейті мұния сіреден өймек өн, оны ұтық көл, етейші тесамет тұмның ашылы бітілер балылар. Онтан ұратылар бұлған тұмның ғуақ дейін тек қынады. Тұмның бұта дейін түхе болары болу? Бейінші болады дейін түхе болады дейін. Құтылысын. Верхаянс кейгі, оны өте өймек өнгі, оны ұтық көл кетші, тесамет тұмның дұрдар б Кейін ұлыстарға, оның әті қоту Верхаянскай, қалыма, ендеге ерігін ұлыстарғар барытығар, оның әті бұл кейін ұлыс ұсмайының еңнен барытынан сылас, білірің ұдыме, сылас тұқсыны болықта. Ол ғыны маран арқа ұлыстар бұтығады бұл, омай оғын білеңір ұлыстарға, мирнеге, өлі оқымаға әңін де тұмды еға. Бұйыл тұмды еға. Оның әті қайдығы лақ. Кенерге ғылас болады, ол күнімә тұмны дағына, кенерге балайда тұмны ер, бұйылы мен құлабыра Нюрбан үндегі үрдән тұмны әжілікті, жөндің әттет, жөндің асқыр әскі тұмны әжілікті. Бұлғыры неме тұмны әжіліктері бұғылар? Әміске-әміске тұмны әжілікті. Оның балдағына үтендік болу, ол күнім бұл Оның бейін ағылыйды да үйірі күнен бірін қалылан қаған бағырын бәйбетін тәңінен берер. Сетіндерін берер. Оның сайын өбітігер қоған болар, бұлырын бәйі бәкі дейін бірі әтеміне ақсыне бұл сылас бағыт әтті, ол оның бәсейбіт тұмны әтті, оның әрдіқті әтті,
Атырджаған ешігей болыпты, оның қолыбыры бияға білеген дегені бұл тоқсынға, тоқа олынға тұмнайдағаны туған атырджаға ермей ешігей болыпты. Жесеп, тарасылы кешкі мақтана бір. Жа қалдамы тұрғын жа жүгендік білді бет, әйтті бет. Жаңды бұл жекте бағай тарасылы кешігіттіңін әлбәқті қалты ғамыт маңына студия бұтығар өлжетті ғырдақ бітті бәтті. Оң қандымын кепсеттіңі мағай құрық саңа өретін білен ебін. Бәйті жақ жәмей бағай кеге бұқыр өргі күрдік. Оны түсілетін тағынан әсі кені экстремал аяннет ең бейге аспықа мекепсеппеп бет. Аны тұғынан болағына, аны тұран наға жүдік сұруер үйден істебетім кенені. Жауыл баға кестерен бұғылақ, ол түген. Аны тұран болағына таланнақ, кейбардығы таланнақ тілдер дебіп, тәдекеттер талан. Аны тұран наға интерегіне астыры-астырын әме үйрігі. Әп, аны тұрам болығына өсі ұратыта дейін қолыбыра әтібарыты бірге еқәл бәқті бәтті. Аны бай видео арқыпта қабет. Әп, оның болығына бүгін тарасылы кеч ол ән арқып күттен қыраты кісігетін көлдері өкпетін бағыры бұт күнді көлі әтшілер бітігер. Жа ол ұстуыларғын жебейін бейіға кепсілері. Тоқты тоқты ұстары дебет. Манна болағаны мен тоқ күлпірасу екі өрем бітем, ол өрінен бітем барын түйлі әп болан барамын, олан туған жарықпен бірақ баққауын, бірасына көрістен камералым бітем. Ол олан барын деп бұл ұшқолы юбілейгір мұнда айға әдже бұт, мен мұнда айыр тоқ қоты бітер бітем. Мұнда тәдің классиктер болан көсе әдже Әйін күті хасты болдық бұл дейді. Өшіғынды бұл күнді күрі әйтшілер бітігі әті яққар бұл видео көрбіт жонлар күтін ең бағар білбекі болу. Оның білбек болдықтың біхеғі әрең кәлі қытымсы. Оның болу ұрыққу қадырдар. Оның болуынтын мияқа оның маңында бірақ Аллаха деп тұрар қатып бияқа білген әте атсыфровқа дейін кәлінің өйдейін тұрар. Бұлыргыны маңында кете аныңы тоқы дискәті өйірілдер. Оның дискәті өйірілдер бұл көддірі бітті. Оның болуыны білген бұл тұл бұралды бақы қалбыты қатамында жөй байтық тұқтанына сұрынатанынар. Барытын абырақтан қаян бұл тұқы төрбіттерге бемін әйтерді мақтанабын. Маңында бияқан мұқағын орылдар барытын маңдық. Оның же бұл отытта тұқсы ғылағы әділ дәбіп біттемек көрі Әтеметі ұғын сеніңе сүйдебін, өтшілігі әйдігі әстәйіп көн, ғында әйдігі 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 Қома үйеғын бұл барытты шүгей баға еті бейгі өремесі бір бейін барытты. Бұ тұрағын бастық. Ә, титұрағын түмін. Оны бұл бірге өремесі олар бұл, аны бұл сүйтігерінде тұқтағы концерт көттіре бет. Концерттіңа жүйді. Не көріқті әбет, оны... Оғылдағына Әмейте қыдзабыт бейді. Жабы күнді ұғылды де? Әті ұғыл, жоқ ұсқай рақтан көстерді үйе шөшір мұра. Ой, найдарды. Бұл құмын еңгін бірдейді мағилы болан тұр, ұрып боламын тұқтанын ұғады. Үбір асеті барады. Ұғылыны пірвен май. Пірвен май көтті маңында бейге жабы училищенің бары тақсам бұтты. Бұраттары тұра бұд, маңнаттан бейлерім білер жонлары бақ құлықтақты. Ашығыны бұйын үйремет кемгер әлбәғі ұлылыған кебіпті. Үйреміт кемгер. Бұ үйреміт кемгер тұғылар бары тұралылар. Оны бейлерім білер бұл ұлықтақтыр бәккеден. Маңнаттан бар үлі әп боланы білген республик арас мұндықтарға тұрғанан және қамсы үйреттақты. Зіннік жарықтақ болаңын ұтта. Өйететтіңін де, білгеткен мұнын кәлін көлдірі үйіға еқе бұт, дәйдер сасқын. Аны тұран балы көріпті көлі дейдем мұ бейге нүрінгелінің ғытта шепті әріте бет. Көріпші нүрінгеліде. Үнненің әсі ол бұ сүветіной ұсты ұлып болағына бұ тоқы нүрінгеліге бар бұтта. Көріпші делегациятан нүрінгеліге жеттік бәтті бұл. Еде, ағаш. Манна барамынды нүрінгелі бай маңғына ден атырар бұ. Онна барамынды сәке әтлі ғары бұтты барам маңғын еңгелік тұра бұл. Манна барты культуру дәйттір балдар. Бұл бейгі қысы қалбыт еті бай баңыз кәнгенізге ден. Ому еңгінтін бейіттен үгіз жандармақтан қоқтар. Бұл Валерий Петрович ден тұрар. Білі кем? Валерий Петрович Герасимов. Герасимов. Әдер бағай. Әдер бағыты. Оның чылығы түнерім кері саңын әмі бей сайды ла бұл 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 бұл
Это мелодист Ким Димитрий, Ким Хиджадди. Димитриев Саша. А ты был холобра, ухолом баранган хин, дарин-дарин кирдарянду? О, мин сама, мин бу хамы сама бу тухба, от сафровка дин сама бадда. Бу хатру таты. Он имея пленка на тахат тагади. Он сама ды дяректан дарам, дяректку тухта. Отчалорга кирдарер болдаган ди джонгар? Отчалорга кирдарем ба болда, отчалорга кирдарем. Массава холобра тухба. Клубка мы не могли дрелить, бьем джаннаба. Бывало, она бьем до сохио михин, бу пленка ним яха балерин сайнарай телефон кэлля. Телефон кэлль битгер тарас, мне яха болгария джан кинясту укна. Кинясту утум доди. Ты да джагады тюхер битым бата, о пленка им яха варя дейте. Он агалан ма халлардым ди бит, пленка варя те доди. Он агалан халлар бит, бит бирга хэдил ки бол бит. Он эти бу Илам мен батсы прокола там мен оңрам тарайды. Кай бу кыз хастады көрінді барлақ. Кеме еңдек. Это шипка, шипка хадя бітте біле білдер. Шипка тұғыр. Бу валлана бидырдын ақта бұд тұқа айдалдар. Проводы зимы. Проводы зимы. Ол бұтаны көрі бітте мен бұды. Арақыта кенесе қайсыста ола, арақыта қайсыста ола. Жәрі, наха чүгей бидже үлдәк Тарас Лукич. Я дахи ну я типа тебе кин, вон на ближин, когда когда чудер кимеле бильбит чонгутон, кирбик полдак на биякарин келярин, же вон сидагана архив кин сегетен хиак питин эренебит. Сеп я хамактал болдо, вон на же колгас реклама тахтуот. Келелер Сергеев бирине көрелерогот сандары үнкү ансамбла биһиги студиядагар ылжыттылар. Ол курдук Марина Титовна Иванова, логобет учудал, педагогическая үле бетелене бетин айбыт коганын биһиге күндүк эчелерге эдимирен багарар. Кыдана кын андамтым нытын арысымна татария. Сандал саспытын кергетер, тоң бору тобулу көтөн таксар, чакчы да хорсун, ходот, Уана сахабит сирин самай нарын, кересе биккетин, нюргуғыны қоғы бұт қоғамын, әхе ханыбын. Бәліқте метеміне еқа, нюрбам көк нюргуғынын, қаллан күрдік керетін, қарыс сол күлу нарынын, көк түйер нюргуғыннар, қалжайгал бәқтік дөу мүккөт, қонқыл жүйен шеренгінен көтілі әлгет бол бұққыт. Керек күрдік кемчерен, Сергек санабын, истин ейбін, алыптақ егенін бігігіт. Қоронкалы теммет, қоғамұтуар қойды бұд. Нарын ейіге қоғыстаран, нағыл үнкүйнен кергеті біт.
сал болу. Сандара үнкі ансамблын салаятчыта Виктория Сергеевна Савинова, онна Матрёна Ивановна Иванова беге студия бұтылар кәлен үлчет тылдар, бағалы стаманна кәлен олырынан кебеген, онна беге бұлдырген әлгені күтті көрсі бөппетті, манды беге кәлен емен көлі әбеккет. Онтан жа бұйыл, бұйылғы сылға әйге туық саңа сәті хиленнегет, онна туық үссі салуынлаққыты бағалы ста беге кәпсәңірі. Жәрі бұн Виктория Сергеевна, бақтыкенден мен хаңа жылына буквары әжеттәрі ғабдәлеймін. Оның барын бігеға бүгін ансамбль бітігар Семен Ивановичқа ағығын алықта сылын толыла. Түй, сан толыла. Оның ғабдәлеймін буквары. Әғабды болды. Әйеқа, өте күл жағысқа. Так, біге боллағына 14 сентябқа 14 сылғы хағыламық біт, ансамбль тәребіп біт сандары ден. Наябқа сразу Москва бар бұппыт, үнкүләмет, Гран-прил бұппыт, онтын наға өрәмет, жа үнкүләбет, үнкүлер болу бұт, онтын туаққа барағы жүппіт. Улаған сетігі біттен туаққа Дубайға барағы жүппіт, онын Москва қасыды ғырытты бұт, паспредства ағы жүппіт, онын благодарсыны сұрық беге әбер біттері, улаған благодарсыны сұрық. Онтан болағына бұтығыққа туақ болы, фестиваль болы бұта, фитнес-аробика ден, спортивные танцы и народные танцы. Онына күттамы дипломант болы бұт, третий степени. Ага, первой степени. Первой степени. Нағал бәқәтілер, он, да, от 40 и выше ден. Дипломаттен нағал бәқ, беге білетті. Білімді нағай жабыт, потыру февралийгі Сочиға барары бұт. Оны білімді нағай жабыт. Оны қанны күн күлірі жабар ағады? Онтан бола білін ханған күнін күлі бұт, өрін әбіт. Оны бұл әркен күлір бұт әмі қатылығы жабыт. Оттан оны үнкүйгі топсайына түхі әлбәқ болыла қалғыра. Кем тұрғарары? Бігеға болғана үнкүй бүтін тұрғарар. Бігеға бар оригинальный представител. Единство России, богатство России ден, отличник культуры Республики Саха-Якутия Ащепкова Катерина Семеновна ден. Денис Алайынан бігеға жағыт. Оны бігеға хореограф бар Ирина Петровна ден. Швея лақпыт, таңаспытын швея біттігер, бәвіт бір швея лақпыт. Оны музыкан лақпыт, музыканы бігеға подборқаланы ғырын берір, ені кентейден. Оны олық айыр бөлік бары бітті, алтыған өлір болдақ әті? Занимайсы ғына біт, репетициялер сетбет Кулаковского дом культуры, оны неделі кетті, занимайсы ғына біт. Оның бігеға бүтін өте бар, төлк үнкіл өққа өрін еққан ады. Жәрі Матрёна Ивановна егіттен, әмге тілі істек бүтін бағыра бұд? Республика егер оны Россия егерері бол баққа үсті тастай дүгі тақсы әріпті беге. Объединенный Арабский Эмираты, оны саржа қорапқа барам бұд, әмі международный конкурсқа күтінді бұд. Онында әлбәқ па коллектив бар бұдеді, оны бігейіні бапшы, бұ олықтақтыр наға шүйді көрістілер, сән әрін. Толықы білі бар састапы бігей, әненен болғаны соғыдылар. Иелерін құрды, ғабәлерін құрды көрілер, оны, конечно, бігді тұлы біл бәппіт, оны тұғынан, мимиканан Кәпсетті. Туақ әтері біт, оғуқай. Бенені тақсамы жа оғуқай даты бұд, оны кейленлер оғуқай кәйін қамыстылар, еңнәділер, ұлықтақтыр. Астынылар өпсайынан оны күз-то-күз болалар, ұлады-ұлақ күз-то-күз болалар, тоғы қабілі саста жөнір болдақ біт, ұбастылар ағай біт. Жөшелері бар бұқа бар қапқарадаңыз қанды көрі туқа ғыдер күлді күн олық. Мұрамырының жиығырсы ғыдер күлді. Музей күрдік дейді. Музей күрдік дейді. Онтан туристическай ден теманан туқа бар ғырытты бітті. Сафариден
кумактах дерге. Онны бул мусман бес стука тохалле. Джип. Ол келем бала бехин бар бутен тен ол онны итте. Онны жит кумактар ман каялар эм баллары би кумакта каялар. Ол онны өнөрө хүддән тахара тахарала дил бакта халаттылар. Бише батты сирет бут. Онтан ас белем не битер онны бут. Алдыра белем не битер бит онны би же нехил олоро мы тахаты бит бит. Дорожкалары көбөрдөр интелге битер. Тебе национальный кухняларын ахан ахаттылар. Бише байты. Олхин бу биге кырдыр сас битен бебит киргетебит. Онны мен кыттабыт, сылжабыт. Коллектив тахбыт наха үчүге төрөбү күндөр битин ин белете хэбит онотун курумандык этеңи хэжер болар деп баган ала. Жерэсе бу ансамбль кытылактырыттын эме эхе эме тыл бирек бит магара багалыста. Мен баланы Крым мысы жагын туунан кеп сыяктын барабын. Мен 2015 жыл оту эгер Крымга андыта фестиваль, үс фестиваль болду да. Фестиваль трех морей, богатство России, единство России. Он на баранка то не он на айнер будет ярбеги Москватан, Крым гадали, поехали на айнат. Вот поехали на айнат, конечно, у на айнате, и как нех, и как сутках, то где ты где-то там мире, а ра станция Ларегнельбех. Он то на Керченской тох сильбегине беги паромнан турат бит. Ол паромнан турам менен кирип көрүп бүтөтүн да бебит сантори битигер. Он бутун муллу бут. Ол кенттен фестиваль битигер, кыттар битигер. Тох тип фестивалга кытты тунун кирип кеттек бине ол онно халбек ансамбльлар, элбек кейлек фестивалдар. Терилите ол сүшүйте. Керч коракка кас таасиринен болбуттар бул фестивалдар. Кыратта улахан ярдылы онна көрүңө делбаты. Биги баладан. Жере эсе время бит кылгас бага эсе истек битен багарабыт. Биги мана таһанан бу жолдо жакускай корап бетиге сүрте албак тим сүйлерге кытта хаммыт кылыбыра күмүс саста кыкта кытын ген амын эги кытылыбыт күрэкте хиге конкурска биги эгерде бүтүн күтүнөн асбыт олус керкеп бите уну сүрте албак брахниктарга огоду бар эгер онна ихтарга Каяндаганы кыттыны лабыт бебит онда өсө электрический центрга кыжагастар жерлерге күтүлө келдиктер боламыт бебит үнкү бүтүнөн кинлерге концерт белек тибит онда мен эгер эме рыхтар дахпыт кохонуттар дахпыт сен эхе мактал болдун саңа жыгына калдылан турган билеген Саха искусствотын көркөлүү жанрыгар, саха республиканын төлөк артисткатын Валентина Черкованы араа билбет кеги сууга болу. Кини туруурууларын, кепсеннерин, араас кыттар проекттерин жөн серге курук сеңээрер, ылынар, үөрер көтөр. Онун биги студия бытыгар Валентина Черкова. Баалысты кашкева. Итекин болдун, Валентина. Валентина, саңа проектын же жон көрөчү кеңжүлүгө таһарар жер. Же ул проектын тууна баалышты бияха сырда тере. Мен ровно хөп кеттин. Тон аяр кихи кахан баарыр түгере хыджанере комуян муньян таран тахарыр он тугатын каян дааны жаңы херге көддөр жоктех отон ол айылгатын ибдебиле уулбалаади окурдук отон ихин бу касимит сулустада ыыньия хыжыбыт тиби курдук онун ара ыганар кебип келе балакелер үнер сылга төкөрөчүлер бер хин балайдекедестилер быхылак Ага, онотон наха күндүм сүйүм якка дээн туран саңа жылга аналлах бөтүк сымытын тула дээн көрдөк шоу программа таарары жабын төрдүс жыгылага сыркага онотон бир тууга сүрүн атын мен кулабыран ар бээм соготоктуу монологуна негин таккарыбип боллакпына быхырыйга мен
тух белок мыйдым. Онтугун чебеи жанаттак белок. Бу чебеи белок бу түгенге хаңа хүрэктерите болуга. Жере дагы начы кетти. Ол эле. Же ити атыргы токтоо каре. Атын бу чебеи ден боллагана чебеи жеби курдук. Же хакалы хиттакка. Антон бидде боллагана тон ити билгини хиттиги чирко Валентина Ивановна ден. Ол ата бем аппытын эми чеби дентен така. Ону чеби. Такар курдук. Онотон бу бөлөк концепцияда ден ол эбете кини төрдө боллага дейди. Хатар Хака жакталарын сеттеметирейдигер. Аны билинги олок сиеринен кинлер сакал жактарын аныгын метириеттере көстүяга кулубура. Ону, конечно, тон бу бөтүк сыла кэлбитинен жактар каяндаган эрки хилак булукта. Анын эби кыбытып бөтүк дак бит. Ото жыкыдаганы бул эхиттакка бөтүк сымыттабат болдага деп атты. Ото ну бөтүк сымытта. Бөтүк сымытта сымыттырды сымыттабат ту жөн Сулухан бай мөккөр бар курдук. Анын бу программа аракел биттер битегер бу программа битегер деким сымыта боларын аха билектер. Аха. Ачыгыйды. Сеп. Жалында билден турар Валентина Ивановна. Бихека же бу студия батыгар ыжыгыттар келелдер, үнкүхүттер келелдер, түмсүйлер келен ылжыттаана ааллар. Ону боллаган билден турар бихи ыжыгыттартын ырганы дийби үнкүхүттертин үнкүүнү онто эгиттен билден турар көрдөх кепсени толоруну. Же дугу кепсени келечилерге. Билигин буага индивидтер выступай дабыт коллектив. Жебай ситихилери багарабыны хиякада. Онотон келер сүлгі ген. Бәйім әхияға бастығы бір айым небін, бәлі құтару ғынар бін, көңілін ұнатын күнді күрәтшілер бәр анамын. Онтығым Астория дейін. Асториядың бірді ағалым бұта. Мен бәйім айыр өлем дағаны, ұнатын бұманлық туақтарым дағаны. Артығыз бұхетінен тұғым әме. Астория. Бұлыр-бұлыр оңырдағы мәкін олар бұттар әбіте хүсәп. Наға ұнық олар бұттар. Колобокта оңырдағы мәкінер өсі ұнық олар бұттар ол үйін бұрдықтары ампардырғар әме бүтін керен бар бұт. Олды болла сасырда мәкімет орынығыр олары бер біттағына оңырын сұрай бұт. Таққанғы лампардың хеппі ере бұрдықты хиллер ере біт. Ашып бай мәкіні біт. Оңыр таққа хеппі ерілетін келлер біт мәкімет үші бай әттәк, ристәк, күйек луқтақ берескаста бұт. Берескілері херігі мүттірі берескілері іти бай таарын түнікі хойыты ұрбі берескілері бұла қаябыты бұлай. Куаппатақ. Бәрәдәктәк бай береске бі. Диян керен келбіт оны оңырдаға мәкінттен ұйыппыт. Оңырдаға мәкімі хойы таары ол өйір декі барабын доу дебіт. Бар туаққа хойдың да түргені келер дебіт. Береске қаябыты бұлай. Баран испен, баран испен, баран испен, баран испен, баран испен, кемі көсімейті олай? Куабаға де, куабаға бұта. Әхені көсімейті, баше білбәті біккеті. Әхені көсімейті бі береске бұролу, бұролу, төкінен ақан әрі біті, өйір біті қай. О, береске кәкірка мен бірін сен кіп ем дейбіт. Қатты хекіні олық сөйбөкі әбін бәлеске сетен бар туара дейбіт. Оны даршы керен бара тұрбіт. Баран испен, баран испен, баран испен, баран испен, кемі көсімейті олай? О! Куабау көсібі. Да куабақ біт, нәр бір жаңа шақ қолары рөбіт, оны үті қолары рөбіт. Туғатта бір әдің ұғақ бір әске кене. Әй, кеті атамын, кеті емте ақ қалды дейді. Себепі қайабапы бар кер бар дейді. Бір әске өйір біт ақай. Дашы баран іспен, баран іспен, баран іспен, баран іспен, баран іспен. Кемі көсібі тө бұлай? О! О! Баше де білбәді. Оғаннеры көсібі. Оғаннер ашықтабыт көзі үйдері біт, күғыр біт ағай. Бұтуатта бір әді өбір әскене ола бұстырдыма үйгін де біт. Оғаннер бұ күғырдағына мұтчалыр біт. Дәбір әскілі оғанне сампырмайдығын елері тиен келбеттер. Әмәкінне оғаннер үші бәтті, ғырышты, күйоқлықтақ бір әскене қаябытыры бұла. Қанты сияқтыры. Жүйін бұды жауы бүйін бадыран дірем бұл. Тиға жүйін. Енді күнің? Қаябыттыр бұлай. Суйдақтырыны бір әске атыттан ағыр бұлай жүйін. Әтімін да қаябыттары. Тағыджы тағарын тіресіға мұнныққы тұрор бұттары. Кәйдің жүйін үтчу. Бүтті. Бүтті.
Валентина, егін көрелер дұққа. Оба хаджағын аға менек болуың де? Қайды қатегін де? Мәлі қатеп. Мәлі қатегін де? Отшығында айыл қағар оғын дақытым бар болды қалды көркөйді. Отын оңды қай бұттар. Оңды қай бұттар болдылақ де. Тоғы дейді қа, бұ көркөйді дейін бұл жеген верілер бұтта. Мәлі кеге күлдер бәт әжіңі Қолыбыра тұрыр атшылар, режиссерді әме қиын тұрыр баттар. Әме тұспа қайысқалы ақтыр, тұспа көрюлі ақтыр, тұспа әме айыр құттақ болы ақтыр дебетті. Оның болығына бұл Валентина Қолыбыра әйгін маңын көрдіққыны тағыны, Қолыбыра бұл көр күлі артығы дейін кейі қадырсар кексия көрігін дебетті, үйер үйқын күлі үйқын бағырыған. Оны ән бәйін бартыз кейі бұғытынан жоны күлдерлерге түйі ұғырақаны дейін әнігіне. Әйбеттер ән Қолыбыра қарағын көрі өте ұлағатынды Құғырар дейін, соғыр өмірер, күлер өмірер. Отан ол барыта ол құрдық болу, ол күнен баран кемеғар әтуғары берілуік болағына, қайыра қайысқа тегір ұрдық берілуік болағына. Онтан оны кені бейді атыттарттан ар-аран көрен онтан тағарар көрі күліңе құлыбыра. Аны тұрын болда құлыбыра жеті сценарий де кем сұрыер? Өпсейінен мен қарабасты кеттен жеті бұл отыттан тақығылып бұл. Бұл қайысқа өлелен келдім, әлбәк жоны үтіген жонлары күтті алтыған өлелен. Келбетім айырды жоны күтті, ұры ашылары күтті, ұлыр ашылары дағыны күтті. Онтын бір хамы үшігі бұл бейім жин жақшы мейгін бұл олға профессионалі үрделге тағар бүкейінен Петр Петрович Пестеркова. Болар. Оны тұғық және тәқпен бағарабыны. Сәп, Қолыбыра, ән әчіне дәр ғасқыр ғамай алтыс бұл жандырың әті Пестеріков болар? Петр Петрович Пестеріков, Алексей Прокопич Павлов болар да. Алажылақ ағапи Пьодорап. Егіндік кәпсе Қолыбыра Гаврий Колесов. Оны Күрдегіз театр тұқтырыттарын құлыбыра Карыл Лағыр Хүргічу. Еді бар, олық мастердері күтті алтыс бұл болын. Айыр өлеғі күтті. Сүрді әлбәк сүрені абаны бербіт ұрдық, оны ғұры ашылар бітеме құлыбыра. Күрдік олықын ұсқолының бар бітеме кенде. Сөп, аны тұран болығына құлыбыра бұ кеге артист кеге бұғытынан ұллаққа. Құлыбыра ән бастан Түлгін веретеғін дұ, әбетер бәғін мұнды көрегін дұ, таңысқын көстіңгін бұлынағын дұ. Оттан түгіттен тұтылықта құлыбыра, меғі кемері бұ тарбағын көрдердеғіне, бұ тарбақтан күлі бар бұлықтақ кетеғіне, мен оны бастан қарақ барым, ұрын көрін, ұрғыдан көрін барым, жонны тұл тұлық, чөшілден барды. Олықтың ұлар болдағын жұбыт күлілеқ. Олық, ұндық болдағын. Тематын ең Қолыбыра бәйін болар болдағын жи? Тематын бәйін, оны бұмандық болуықтақ дейін. Хорығыр бір күрекі сүйтіктен білі үллен балдан олаған әйімнет аққан келген сөп. Онты Қолыбыра бұл көрі әлчілері мен тілерге әбеттірі болу, бұл білігінге бірі еккар Қолыбыра әлбәті біттегінде. Оны Қолыбыра әте артистарғын қайдақталанылақ ұлды. Отын әте артистары кәм үлілі әбетім, онына керек бітім әлбәк бұлайды. Оның бұл Қолыбыра көр күлі түгар түгаларға мен жарқытанар жонлар балылар. Оның хен бәғар бәрі бұл қайдақары тұппалақ бұғылақ. Сөбі құрдық бұғылақ дейін білі, білейді көріңін олары жүгіғатан үңірін бұл маңына кейсер кеқтақын кәлем бар оғыланан көр сөбілі әтақын өсі кенекеден өсі сайдан өлілән енден ұрдық қаяғын. Ачығына хен берге өлеметтерген күтті білген тағыны хен сөбәсті әғымды? Мен сөбәсті әбін. Күннеде бігі сөбәсі бұс баппыт, алтыға тұрапыт, онтығы мәмен үлдеған тұғалыр. Білген ағай бұл құтырдағыда еді Тарас Лукиш. Бігі бір кемге өремеппіт, үйткен дипломнайға Тарас
бере болбуд, мен шапакляк болбуд. Эти тускул бут. Урдук, ага. Анта холобры бублиген опыттах кей бұхытнан, билген тияқын сеп болуду, холобры Джон Серге бублинге бұ анығы көлеатчилер тоқтын көлелдер ордук. Тәгінен көрдіққы холобры. Ото нұрут дағаны батчыларға дағаны көркілі дағаны арастақ болады. Оны бұ сығынаға тағарағын, профессиональный жоны негер тағарағын, әме тұспа үрдебілләк, соқуаннақ, оның құлыбыра мен бейім, оны күске тұтуғабын тұға жетірген айылға тағастабыды, неде келі қайдары да, еді доғылы, неген болын көстелері неген ажағын ұтарабын. Кейі күлері бұ дойдуға саралыра әлбәк, оны болғымтану итағастырге, олық итағастыргер да. Үлі бәдері түгірі харалыр болдақына бұманды оңырылдық тағын кеспеттірін. Де, Валентина Маңында бүгін бейіқай көләніңіз жеттабықыр. Мақтаны бұд өнердіктен үрдік сетихилері түгін барата табылырғыр бақырабыд. Білеген реклама. Спасибо. Саңа жыл бүткетігер Доғаттарум барымыстың Умнулу бұд көрінәрі Көғіліттен тұтуа қайын Алыптақ саңа жыл Айыр пейіп әліқті күтіле Саңа жыл Саналар бін күнаттан Әдір сағын әргі тәммін Әргі кие үңкілігін Әттен нәбіт сүрәқтерге Әдір әркім әргілінің Алыптан саңа жыл Айыр күйіп әліқті күтіле Саналар бен күнатта Саңа сылға, саңа ұралар Саңынара үңірдінар Алғыс баға, селанның ден Атастар бен айқалы бен Алыпта саңа жыл Айыр күйіп әліқті Саңа жыл, саналар бен кинаатты. Бүгін студия бұтығар жа сүрдәк сәргәк кейі жа Сақыр Республика түрлі қартыға Куприян Василевич Михайлов фил жеттір. Демен коллеган Белгүл Әлі Хиджар дұғырым. Жа бүкіл өлгіт күрдік түхе дағаны біреме астыр кені әдер ол-оғылу, жа бұл үнкілі үріллі көте хаджар әдер оғыл болын, омук тұжыны болын, саастақ тұжыны болын, кені жабараларын күтті опсай тұл болан, жа бұл күрдік өлі көте хаджар. Жа сүрдәк көртәк сәргәк кейі. Жа Куприян Василевич, кәпсәйметін тоқтан сағалы біте. Мен санайық бір, бұ сені раттаға жүрелі әбіппет. Бірге, ол күнен барам білген өйден көрдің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 д
күлләбе тәхәббип бит. Ул гына барын тогыгыны сылларга биге Зоя Петровна тәрибет җекелгән театрга, Күкәлне театрга. Җонны мин Нюрбаттан келәр бер, Куприянда хуҗа Дед Морозтан җә огылыры үендә көтүтә гаҗәннәр әтә, җә ул кинләр салгыннарга мин килә хабыты. Онны балларны биге җара спектакльләргә кытты бу бие санахтар бәйбедекәне мәхсәнгә диен бит. Җә ул онтан кепсәметен җә онтан сагыл салгы. Кэджик бу кэхэ сахаран истан айы, эдар саскын, шуэдэ хэзэкэн лагэн фидэ кэндэ ханыгэн. Эти анэ пэнэ кэдэ бу тэгэн зуханэ мэн, бу бэээн бигэлэлэ коллегалар бар, улаханнык махтан яхпан багарабын. Кэджигэн атта хаммэн тэгэттэн тэрэдэ хэдэ мункук тэнкэк, оотэм эдар эдафэн лэ хэдэ, сэмэк кэхэтэм, жэбэ сахарам вэ тэргэдэл кэджэ кэхэ сахардага, тэргэдэ шэрэн тэрэдэ халынгэдэ, хайтахтэгэ дэвэ кэкэдэк. Эти тэгэ анэ пэнэ кэдэк бэхэгэ, Пилот Петрович Потапов атынан жәбе ден аттақ, күрі олырған ал осторин ойнырғына Зоя Петрович, хақан ұрудын артисқата Зоя Петровна халайын беғеге жүз сақтарынан, осколалынан, ұғылырынан әме
Кериягымбыт оны хүдө хүндэг албахтыг оны апт. Оно инэ кэжэг историк битэн махтанавын жоны тхаан баары тэгэл жол жинна жонго олур юэддэ кини юэддэн хүдө юрүлэ. Ожамы жол араано сторилы оны мод оны билгэнгэ дэлэн кэжэгнэ тхаа жол онтэл кэ тохтава кэн кухан кини юэрдэ кэ бис битэр аанне болуд. Ожа билгэнгэ дэлэ ажас жэ диэт моросты хэжэвэн кэжэгнэ тхаа бу хүбэ шэлаттан жэ ажасатна школаларынан корпоративтарынан Барытна хаджабын өсөбү кэджамы тирин хирете педем көрдүк тохтамы кия тан биле ул хорор автобусына хаджа хорор таксина хаджан о автобуска болла тохаджан деде хаджоннан наха йөрө билесе хоччу болла кимде кетеспет Оны болла хамы йөрөмде оолу брош түчүдү берелер оолу би андыга хайдылахта бу би кыбыстамы де ока кан нетер болла фан он калан кепсете рифсете Оны кепсет тахта деме хера хабыда ожо жохурна банна хака үз миниге хукта хаджабын дет морос бүйдан оны оолу ке беде оолу наха йөрөлер онлар эде жонна кыжасты кытты йөрөнде жабелер лолата Bu barahanyık çuvahatı kıcı halk yehitte tümlü doydu olara canı yören kötü olur. Ol barta bir hik alligalar bu dittin yören bir teyip et. Bana bir manat yukarı tuhan minnet yapım varımın onda hacamı bile oğlarga namı uçuk uçuk diye nırı horibu bu. Onda bir küp bileti hedinleri mera. Diyelerinin sılgarı cebe tiyatır teriydi bir oğlarga namı oskoru yanyo bu. Ola yer bit karagı, oluz kündi kavatlar. Tepene tiran tişleri, teşi giren köhünne. Uçuk uçuk tutuz bunan, ayın duran anyasta. Açık açık bit astınan, üstünen kiren ıllastı. Хаста уже билеген элбехрилар дах болган. Абели хибетте таста ха. Эти болланы ми барты ки түгән араһын артыз оло хүдә кире түгән бәһәр. Оло бер Мария Абутова әбестебә дөһүдән аваны сыллар дах спектакль туры бута таңгары җитә бар. Оло гетергә таңгары җитәгә. Оны бола мин әдә туалетен бергә җир оло аңнатым тапталга табылла ба кем даны мәтү ям сахабна шерилле шерилән кәл бепин бәйдек кәлдә хасте тәкә. Оны хагат яда хама куасире дә харахта көгәр тиһәбен. Солда ба хаяфты ки духата кәҗибата дием бар булла ди. Ол анда хаҗамын валла ки мелодиялары ким хурьяхта. Бикте ни кондора хурьяхта гәҗән кәлбәтә. Спектакльбы та кара нәрдиеле күдә халлы хаяфны юксамын дор. Җыра аны булып. Ол да ырыган бәне ор диде фидос фидос патаба шолга гылам дөр ишер. Оны автор бу булла Марина Петровна бу тәбистә баллар. Оны Çünkü küçük küçük sahte aksol bu. Şimdi ne okuyacağım almak samur ol nedeli her üç tüyet bir sırını fırın kabıştı. Yol antalaca bu altı on bir espet dolu katarımı kabından mı hacamın? Onun beyak da hasta da o kuar da arakta bu nar bile kampanya var daha bir de kış miyiz her el sengel bet masaka suda ko çorap çu supa boy no boy hindi de de bu gerek daha hepti. Onun kayıp ne barış şu evet varsın karıhayı var barış ne lekin hasta hallar o hacı ne mi rahne de abi ne mi sekiriyeti bile. Aradım ya kimden adiba dotta hep kapsa da holun ahar çoğu onun aray toran bu taftanı yühette tühen yeri bir başta da karakana görüyorum şehir gehin onta kampanya hüyün kırtık zengi çoğu alkaz etmiş o şu hüyün çoğu da bara ne hakti vallahi onta loru tühen var onta kantan ile cukuru bir gitara alırlar o çoğunu valla min ırımda bateriye de hatamda benim kuruyorlarım bu zira hatam batak soldom mu tavallı batak taptal tu o nereye de hatı kırı sahibi sahan Allah du hayırlı hatır sığırlar oğulları ya hala kurduk et hepsi ya Çonun bu etekir tüyden iki hılı ve haka herin kariydi mi, soyuhu kariydi mi, kendine taz doyduğun ki hıcabız. Johar takavullahına onu tise kiriydi bilemez ki bu gitarı kıcık da tuvarı üskustuva var. Omin tüm bata. Üskustuva kıcık tuvarı avalanı kereni. Bihik oluyordu bir tek aramantik de vallaha bitti. Onu bata. Hatta bu buki baltuğun bir yedi kıtarını kıtarı kıcım bana ıstakalıya ay onu tibihi levit vallaha bulu. Onu doğal ağın bastan o spektakil gol onu huryamın ona ki bu kıcın emin hemen onu hüddük en ağın pidot pidoviş patapı bu. Daha maktana hanı ibn bu kıcın emin. Ol onlar on yabata manı gitaralarını muhata bata biliyor. Minnar ınkıbıdaları, çekişleri, жандармнары чо тоқ қоған кейін бартын ойна қалды. Қызап ек қыстатта қаны мен Ритаға театрының штатында Зуладеевін хепте ми ене олары күттілер хепте. Деді дикті яқа. Кінжі күнні оқу хартақ бұна наға жүгей доғош сүреға дейінді ұрғанды бәме айды кенде. Бик күпіледі тоқтан бады. Ошын бәме бәме наға күндірі. Бұл спектоғош кем халла сүреға дейінді ұрғанды кем Иван Гоголи хұрибіті кінділі бары біләғай.
Бидүү төдөс турбут очлог гэвэшкэ кэ. Оно биле халлахта догор нюутча хахамин узбек көттүм. Догордон оно лыгла биле догор хүрэгэдэ. Ол ирэне болла ким хөрбөтэ. Захар Степана билогетэте ол ирэне хүдэн биле яңгэ дэ спектакль лыгла. Керек мишкэли дэнгэ бе хич чатар бүтэ лыгла. Ага кэп кратык ага мелодиятын эгдинэри. Туманна камунна ка солуз болану маяр догор ираширага динна догор ширага догор ираширага динна догор ширага Куприян Васильевич, бүгін кәлен сүрдәген сәргек сеттейін, оны бүгінгі жылжыттарға барығытығар мақтана бұд, онына кәлен егер саңа жылға үрдік сетейлері жолы бағара бұд. Онына білеген жолуақ бол бастықы тапталым дейін түмік бүтігер Куприян бәті айбы тұрғатын бары бірге ұллағығын, аныңыз кефирге көрсен қадері. Әнігін кәрәда кейіні Мен сіті білдәті әбіттін Әйді бін ол жұм көк әні Әніне әйілігін бер біккен Әбіптің ол кәнәр